Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win ma ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. I keččini acuɣer ɛni ad ttḥewwiseɣ fell-ak? Yeɛni tefkiḍ-iyi-d une bonne idée, wellah ma xemmeɣ-d ad tt-afeɣ dinna. Ih, même keččini uḥwaǧeɣ kan d azemmeɣ ad k-id-afeɣ. Wali tura, ṣafi teḥwaǧeḍ-iyi ula d nekkini. Iyya neɣ. Ttɛawaleɣ. Iyya ad kem-safeɣ. D acu kan nekkini ur ttedduɣ ara ɣer tmkarḍit. Ayɣer? Yella labɛaḍ i yellan dinna kan tebɣiḍ ad twaliḍ. Teččureḍ d awal, ah? Iwacu, sani, ayɣer? Iyya leɛnaya-m zuzneɣ kan s tsusmi-inem. Amek? Ṣafi nekkini ad k-zuzneɣ s tmusni-inu. Teẓriḍ, dqiqa ur tt-id-rennuɣ ara dagi, nekk keččini c'est pas la peine ad tedduḍ yid-i, tfehmeḍ? Wellah ar yecki-kem. Tegguleḍ ur d-rennuḍ awal, mbeɛd terniḍ-d 400. Ruḥ. A Famila, d aqeṣṣer kan. Rǧu. Acu kem-yuɣen a Taɛzizt? Acu kem-yuɣen? Quelle surprise! Acu tt-yuɣen? Acu ara tettruḍ, Kahina? Kahina? Acu kem-yuɣen a yelli? Kahina, acu kem-yuɣen? Muqel-iyi-d tura. Tiens. Sriɣ ara. Kahina. Ayɣer tettruḍ? Nabil! Nabil! Ya Ɛziz! Ça va Mimi? Ini-yi-d ziɣ, acu i kem-yuɣen tura? Xaṭi, xaṭi. Ulac, ferḥeɣ kan imi ken-walaɣ. Ma yella ar d aɣ-tesxelɛeḍ, nwiɣ-as acu i kem-yuɣen a taɛzizt. Xaṭi, xaṭi. Kahina, ticki ilaq ad kem-ẓreɣ, ḥwaǧeɣ-kem, yak? Yerbeḥ a ba. Ayya weddi. Tebɛed kan s leɛqel a Mennan. C'est bon. Ah, yalla. Allez. Akka. Tout à l'heure. Ṣaḥa kan. Teẓriḍ d acu ara k-iniɣ? Lmisan tikkelt-agi meqqret mliḥ. Akken i tt-nḥuder drus. Ukud ara ddukleɣ? Ɛebdu ukud wulfeɣ ddukuleɣ, iruḥ yeǧǧa-yaɣ. Ad teddukleḍ d Nunu. Yeẓra kullec, ur ttkileɣ fell-as. Ih, ɣas ur d-nmezg ara akked yid-s, tessif-aɣ teswiɛt ad nels yiwet n tcacit. Atan dɣa yusa-d, atan. Azul fell-awen. Wwiɣ-ak-d yiwen lexber s wazal-is. Ḥader kan anda i k-tettali la tension, neɣ i k-yettaɣ kra. Acu isali akka i d-tewwiḍ akka? Aha nṭeq berka tuzzya tunḍa. Nekk tessneḍ-iyi. D Tinhinan. Tinhinan? D acu tt-yuɣen Tinhinan? Ccher-agi zdat-neɣ ad teddu d tislit. Iṣeḥḥa lexbar akka d-teqqareḍ neɣ? Ih. Le 28-agi zdat-neɣ i d tameɣra-s. Heggan kullec di lbaḍna. Teẓriḍ anwa ara tt-yaɣen neɣ ala? Ad afeɣ isali-agi ur iṣeḥḥa ara. Ad k-zzuɣ taqeṭṭiṭ taqeṭṭiṭ. Akka i d-yenna win i d-yessawḍen isali-agi. Le 28 ur yebɛid ara. D anwa ara tt-yaɣen akka? D anwa? D Ṭafu. Ṭafu? Ihi nekk ad wen-d-rnuɣ yiwet tejdiḍt. D nettat i yenɣan Ɛebdu. Allô. Aniwer akka i d-tewwḍeḍ? Ah, ur tebɛideḍ ara. Aql-akem ttraǧuɣ. Teẓriḍ a Nunu? Ruḥ rǧu-tt di berra u mmager-itt. Nekk ur bɣiɣ ara ad tt-waliɣ. Wawi-tt. Ffer-itt anda ur tettwali ara igenni. Lameɛna ɣur-k la kra i s-txeddmeḍ. D amcum-ik. Aɣbel deg-i. Ad tt-awiɣ ɣer ṭṭlam uṭlis. Anda ur s-ttaǧǧaɣ ara d acqiq i wakken ad twali tafat. Ad s-ǧǧeɣ ala lexyal n Ɛebdu. D netta kan ara tettwali. Di leɛmer walaɣ Ḥakim yezɛef am tikkelt-a. A wi yeẓran kan d acu i yettheggi deg wallaɣ-is. D acu i yessewjad. Ḥakim mi ara yezɛef, xas rwel. Xas beddel laṣel. Xas beddel ula d isem. Akken wi Rebbi ma tmenɛeḍ. Ur zmireɣ ara ad iliɣ deg umkan n Ṭafu. Aniwer i d-yuẓ? Ar Ḥakim. Ad t-yenɣ. Allô. Anwa? Nunu. Ih, atan da. Atan dagi. Démarre, démarre. Ḥeqqa acu truḥeḍ ad d-tenniḍ sgellin, tenniḍ-iyi-d ar deqqal? Tesmektaḍ-iyi-d. Lliɣ bɣiɣ ad mmeslayeɣ ɣef Dadda Ziri. D acu ad nemmeslay fell-as? Ur skiddibeɣ ara Kamal, ɛyiɣ weḥd-i. Refd-it, sers-it, beddel-as, sired-as. I lukan ad d-nawi tamɛiwent, mačči axir? Yya-d ad t-nawi s axxam n yemɣaren. Ad tawiḍ ar wexxam n yemɣaren? Ala, a winnat, mačči d ṛṛay waki. Acu bɣiɣ ad m-xedmeɣ nekkini? Ur ẓriɣ ara nekkini. Allô, oui. Anɛam. Yak nniɣ-ak-d ur stufaɣ ara ass-agi. Ma twalaḍ ikemmel tizelga, awi-t-id berra. Ixeddamen-agi ma d-ikcem d ajdid, ad s-tiniḍ d lmalaykat. Mi yebda lxedma, ad yuɣal d amɛellem, ay tkessil. Ula d kenwi lahu lahu kan a winnat. Mačči mi tefkam iqcer n weɣrum i yiwen ad teffɣem deg-s. Ur tettet ara tidi imeɣban, tewɛer ddeɛwessu. A ddeɛwessu, attan da. Ad ruḥeɣ ad waliɣ Dda Ziri ma yeṭṭes. Ayen akka lmuṣiba, ayen akka lmuṣiba. Aya. Nɛam a mmi. Atan, si mi skelseɣ yiwet tezlit. Ma tebɣiḍ ad m-tt-id-cnuɣ ad s-tesleḍ. Bɣiɣ a mmi. Ahat. Ad tt-id-neɛreḍ, ad tt-id-yawi Rebbi di ṣṣwab daya. Suɣen warrac a baba ayen ara ɣ-temteḍ. Gar iɣallen-ik a baba ur mazal ɣ-teṭṭfeḍ. Wara k-ilin d talaba d imeṭṭa ɣ-tisfeḍ. Aɣ-d-teǧǧeḍ lweḥc d rrehba, talḥaft ɣ-telxeḍ. Aɣ-d-teǧǧeḍ lweḥc d rrehba, talḥaft ɣ-teṭṭfeḍ. Yettwet yizem bu lhiba, yeɣli ur iɛeggeḍ. Yeẓẓel deg ujebbad yecba idim d afeggeḍ. Ayen akka a lmuṣiba tbekseḍ-d ad ɣ-tfakkeḍ. Tarwa-nni Yugurten d Yuba d awezɣi ad tettwarkeḍ. Ɛejban? Teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Tekkat ar wul. Tanemmirt s tussda. Ih, tagi teɛǧeb-iyi. Si mi tt-uriɣ. Teẓriḍ, ttuɣaleɣ akk ad uɣaleɣ ɣer dinna. Ugadeɣ ad yi-d-iceggeɛ wigad ay iɛassen. Ẓriɣ akk amek ad d-ssufɣeɣ lqecc-iw syin. D tidet. Ar dinna ulamek. Ar ɣur-i kifkif. Ar weltma, ula kem-yawi. D netta akka ixemmem. As-yenna ad terr ar Ṭafu neɣ ar weltma-s. Mi neffeɣ-d sya, ad nɛeddi ar lbeɛḍ les agences. Ma ulac akk, asensu yella. Ad teqqimeḍ din ama d ass-nni n tmeɣra. Azekka-nni, d timesrifegt yis-neɣ. Lukan ad isel s tmeɣra ad d-yas, ad yexdem kra. Slet-as kan. Amek ara iẓer melmi d tameɣra, wanda ara tt-neg? Neɣ ahat yesɛa tiwkilin ara s-yini? I ma yella wi s-yennan ad d-yas ad ɣ-yessexṣer tameɣra, amek? Atan nnan-as. Ma yella wacu yezmer ad t-yexdem, ad sen-ikkes-as cckal. Arrac-nneɣ am yizmawen. Wi s-yeqqaren d nekk ay d nekk, ad d-iqerreb. Aha, tura ad d-afeɣ amek ara sen-xedmeɣ i lqecc-iw d wanda ay iliɣ, imir ad nwali. Ass-nni yewweḍ-d, ur yeqqim wara. Ah, ečč, s tezmert imekli. S tezmert-ik. Amek ay tura, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Faqeɣ amek mi d-iruḥen. Qrib ttuɣ. Xezzer, azekka ur teqqareḍ ara. Rnu-yas lǧemɛa akked ssebt. Ṣafi 3 ayyam. Ihi? Acu ara d-tawiḍ lukan ad nruḥ ar tmurt? Ad nesɛeddi kra n wussan am wi. Ad yi-tsurfeḍ tikkelt-agi a yemma, am d-iniɣ xaṭi. Aṭas n ccɣel i sɛiɣ dagi. Ayɣer a mmi? Ayagi iɛeddan tḥemmleḍ ad tedduḍ ar tmurt? Ya, mačči d tukint i yugiɣ tamurt, yak din i d-fkiɣ aẓar ula d nekkini. D acu, deg wakken i yuḍen Nabil, aṭas n lweqt i sruḥeɣ. Ilaq ad riviziɣ, sɛiɣ ikayaden. Meɛna ayen akken ad theggiḍ dagi, ad theggiḍ dihin. Acu lxilaf yellan? Ula d kemmini ma tawḍeḍ ar dinna, msalam d wagi, hḍer d wihin, ruḥ ar wihin. Sɛiɣ ara akk lweqt dinna akk. Yerbeḥ a mmi, akken i k-yehwa. Yak ur tzeɛfeḍ ara? Ala a mmi, ayɣer ad zeɛfeɣ? Ma nruḥ ara ddurt-agi, nruḥ ddurt i d-iteddun. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ncallah ddurt nniḍen ad nruḥ. Ncallah a mmi, ncallah. Ad k-ǧǧeɣ ihi ad tkemmleḍ lxedma-k, ya. Ruḥ a yemma, tanemmirt-im s tussda. Ma yella wacu i teḥwaǧeḍ, siwel-iyi-d. De toute façon, tizlit-agi ad tt-nessekles. Ncallah a mmi. Ih, a mmi ɛzizen, ma k-waliɣ tefriwis ṣṣura-w. Ula nekk ḥemmleɣ-kem a yemma ɛzizen. A tasa-w, nekk i k-tḍilleḍ ɣef wul-iw, ad tafeḍ akka i yettergigi fell-ak. Bṣaḥ ayɣer tettmecraweḍ kemm d baba? Ana a mmi, winna d ayen d-iḍerrun. Medden akk akken. Twalaḍ baba-k d amqelleq ciṭuḥ. Yerna lxedma-ines ass-a da, ass-a dihin. Mačči d ayen isehlen. Fehmeɣ-kem. Ihi tḥemmleḍ-t? Ḥemmleɣ-t. Winna d ayen ibanen. Ɛni ad ttuɣ akk iseggasen n lɛali nesɛedda akkenni? Wagi ahat d baba-k a mmi. Ad d-lliɣ tawwurt i baba-k. Rǧu. Ṣaḥit. Aslama Kamal. Acu akka txeddmeḍ ɛni? Tura ad uɣaleɣ dqiqa, yak? Akken kan i d-kecmeɣ tewwiḍ. Acuɣer? I bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-k fell-as. Ɣef wacu tebɣiḍ ad nemmeslayeɣ? Ɣef Dda Ziri. Tenniḍ-iyi-d ad t-nawi s axxam n yemɣaren. Ur k-skiddibeɣ ara Kamal, ur qbileɣ ara. Acu lamma newwi-t axxam n yemɣaren? Ur d iyi-ihenna ara wul-iw ad t-fkeɣ s axxam n yemɣaren. Amek ur txemmeḍ ara ɣef lhedra n medden? Neɣ daɣen ad iyi-d-tiniḍ ur d-cliɛeɣ ara si lhedra n medden akken twulfeḍ teqqareḍ-d? Ur cliɛeɣ ara deg medden nekkini. A Kamal, d acu tenniḍ ad d-nawi yiwet ay tettɛawan? Ah? Ah, tura, umbeɛd ad nwali. Ayi, bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ. Lxir kan a yelli, d acu? Ayɣer temsebḍam kemm d baba? Ad tettɛiceḍ akked-neɣ a yelli, neɣ ala? Twalaḍ kullec, acu tebɣiḍ ad am-t-id-rnu? Ẓriɣ d akken yeǧǧa-yaɣ ɣef lǧal n tmeṭṭut. Ur umineɣ ara ad ixdem annect-agi. Arwaḥ ar ɣur-i nekk a yelli. Ur yumineɣ ara baba-m ad ixdem taqsiṭ am tagi. Yura, yella iḥemmel-ikem. D'ailleurs, même kemmini, tu as toujours gardé l'alliance. Xaṭi a yelli, l'alliance-agi xaṭi werɛad i nebri. Nemfaraq kan. Almi s-tfaqeḍ i ɣ-yeǧǧa neɣ yeǧǧa-yaɣ uqbel? S-tfaqeḍ i baba-m, tessneḍ baba-m d amcum, amek ara s-tfaqeḍ? Kan mačči d lɣaci i yi-d-yennan. I tazwara ur yumineɣ ara armi d asmi t-ḍefreɣ ufiɣ a yelli d ṣṣeḥ. Ur yumineɣ ara baba ad ixdem annect-agi. Tessneḍ baba-m akka iḥemmel wigad, iḥemmel iṣurdiyen. D'après toi, elle est riche. Tewret ar baba-s mi yemmut. Nettat akked ɛemmi-s, nettat tewwi nnefs, ɛemmi-s-agi yewwi nnefs. Amek i tessneḍ baba-m a yelli? Aṣref, aṣref, aṣref kan, asekcem ulac. Yečča-yas iṣurdiyen i tmeṭṭut-nni, iḍewwer ɣer iṣurdiyen-agi n ɛemmi-s. S wigad-nni s ucegel di la société akked dadda Mennad. Amek i iɛemmed ad s-yerḍel idrimen, alors que yečča-yas idrimen-is i yelli-s n gma-s? Amek ay yeẓra a yelli? Tameṭṭut tɛemmed tefka afus. Yella gar-asen un papier. Yella lkaɣeḍ-nneɣ ulac kif kif. Argaz meskin ukud ixedmen lekwaɣeḍ. Ixdem l'accident, atan iqqim meskin d aneɛyabu. Meɛna ɛla ḥsab la police, yella ufus di l'accident-agi. Cukkten di baba. I kemm amek teẓriḍ? Kahina, tagi d taqsiṭ nniḍen mačči d lawan-is a yelli. Yemma ttxil-m ḥku-yi-tt-id. Kahina, iqqur uqerru-m a yelli, tessneḍ imi ad d-iniɣ awal d awal, a? Yezɛef ayɣer, dayen, tikkelt nniḍen, tikkelt nniḍen. Kker awi aḍebsi-nni akkin. Akken yebɣu lḥal tesɛiḍ ixef n lxaḍ fell-as yeǧhed. Ḥader ad am-yenser. Ilaq ad nezgel abrid-agi. Ad s-fkeɣ lwi. Ad t-ǧǧeɣ alma yessebleɛ mliḥ iceǧǧiḍ. Acḥal aya ttṛaǧuɣ tagnit-agi. Ad ssiwleɣ sya u sya, i wakken ass-nni ad nili nhegga iman-nneɣ. Abrid-agi ur s-nettaǧǧa ara tazrift akken ad aɣ-yerwel. Ur mazal ara. Le dossier n Ḥakim Ɣili, ma nɛeṭṭel-as ddurt ad t-nerr ar leqjer. Ma ad d-mmektiɣ taluft n Ḥakim Ɣili, l'accident n Ziri Safir i d-ikecmen s allaɣ-iw, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ula d tagi aṭas i teffer. Ad tt-nefru kan d imcumen-a, ad d-dhuɣ yid-s. Ɣur-m, mačči d ayen isehlen. Ur sɛiḍ ara ixef n lxiḍ fell-as. Ama deg wannar, ama deg wayen yettwarun. D annect-agi i yeǧǧan imeddukal ḥebsen aḥettec. Tidet akk teqqen ar yimi n Ziri. Dayen a yelli, steɛfu ciṭuḥ. Bezzaf i tḥerṣeḍ iman-im. Taḍneḍ. Tɛeddaḍ-d sya aya ur teẓriḍ akka yerna wissen ma ad ssiwḍeɣ. Meɛna ciṭ ciṭuḥ kan, ḥader tarwiḥt-im. Qrib d tallit-ik ay aden. Ayen i sruḥeɣ ur t-id-xellfeɣ ara. Acu am-iniɣ a yelli? Ihi ur ttɛeṭṭil ara. Rnu ciṭuḥ akkagi ad d-teččeḍ imensi, neɣ? Yerbeḥ, tura nruḥeɣ. I lukan ad d-nawi Ṭafu, ad nseyyef fell-as, ad s-isawel ad d-tas. Anida ara t-naf? Ass kamel nekk la ttawiɣ ttarraɣ zdat la villa-s ur d-iban ara. Fakket anadi fell-as. Awim-iyi-d kan anda ara texdem tameɣra. Iḍ-agi neɣ azekka i d-isawel umeddakel-inu, ad k-d-iniɣ anida. Ar d as-greɣ tameɣra i tmeɣra-s n Tinhinan. Kini ɣileɣ rriɣ-tt deg igenni, u serseɣ-tt gar yitran. Ɣileɣ ḥudreɣ-tt u buddeɣ-tt. Ṭafu ara taɣ. Lameɛna ad twali d anwa nekk. Ala Ṭafu ur tettaɣ ara. Ala Ṭafu ur tetteɣ ara. Acu tebɣiḍ ad nexdem di tmeɣra-nsen? Ad ten-nennaɣ? Ayagi d ayen yuɛren, aql-i nniɣ-ak. Awal ur ttɛawadeɣ ara i k-d-nniɣ. Ala Ṭafu ur tt-ttaɣit ara. Yexḍa! Lameɛna ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. Ṛṛay ata dagi deg uqerruy-iw. Amek kečč aya? Ça va? I kemmini, ça va? Lḥemdullah. Ma akka tɛeṭṭleḍ, Ǧala, ur d-taseḍ ara? Lawan ttikleɣ. Lukan akken tili mi tsawleḍ ad k-d-iniɣ. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, Kahina, amulli ameggaz. Tanemmirt, ur yi-tettuḍ ara. Xas ulamma mačči deg yella unagal, meɛna ur kem-ttuɣ ara. Tanemmirt. Tajeǧǧigt i tjeǧǧigt. Ma d wagi, ulac win daxel. Tanemmirt ɣef uzal-agi i tmuddeḍ. Tanemmirt. Mačči dagi tuklaleḍ. Tuklaleḍ deg lknuz n ddunit. Ad nruḥ? Ma yehwa-yak. Yalla. Iya. Leɛrusa-agi i d-nuɣal seg yimi-k, ddurt-aya. Teẓriḍ ma d-mmektaɣ yiwet n tedyant ttefriwiseɣ. A ulac ccedda ur tbiɛ telwi tamnaḍt. Yehwa kan ttḥara seg yiman-nneɣ. Ini-d acu n wallaɣ ara ixemmen i wannect-agi. Ha? Ɛni kan ad nhedder. Atan kullec iɛedda s liser. Ǧǧiɣ ccɣel-agi, nniɣ-ak, ttxemmimeɣ ussan-agi bɣiɣ ad ḥebseɣ akamyun-nni. Ḥusseɣ iman-iw am akken yebda-yi-d ɛeggu. Ula d ul-iw, amek akken? Kan, ula d nekk ur k-ttceggiɛeɣ ara s lbeɛd. Tanemmirt-ik a Kamel. Nniɣ-ak, amgarad-nni i yellan gar-ak akked Cahra, yefra neɣ mazal-it kan akken icudd? Lukan am Cahra, leɛmer ur cfiɣ tenna-d awal ṣṣbeḥ, ur texdim ara ayen nniḍen tameddit. Twalaḍ, ah? I ak-iniɣ, imi Cahra-yagi-ni tebɣa ad d-tawi tnari irefden ɛemmi-s. Si kan mi tella lḥaǧa i yeddewwaren deg wallaɣ-is, aql-i nniɣ-ak, cfu. D acu ay yellan deg uqerruy-is? D acu? Amer ad k-teṭṭef yakk d Lwiza, amek? Ah? D acu d-iwwin Lwiza d Cahra ar umɣar-nni? Akken i ǧeɛleɣ-k tḥerceḍ, a Kamal. Amer ad k-teṭṭef amek, ha? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ay teḍfer? Ha-t-a. Ma teḍfer-iyi-d ɣef uḍar, nekk s tkeṛṛust i leḥḥuɣ. Tezmer ad d-telḥeq. Ma s tkeṛṛust, akken teẓriḍ, nettat ur tezmir ara, ur tettnahar ara. Amek ad temlil akked Lwiza? Tura akken i nniɣ-ak, ma keččini ḍebber aqerru-k. Ha-t-a. Acu ak-d-iniɣ? Xas kkes aɣilif. Ttḥadar iman-ik keččini. Tenniḍ-iyi-d, taggara-agi, tebda la k-tettfiqi Wrida. Mačči weḥd-nneɣ i nella. Oh. D tidet, nezmer ad d-nini, c'est un enfant innocent. Meɛna, ahat kullec enregistré uqerruy-is. Acu d-tenniḍ a Nabil? Ɣef wacu, a Dda Kamal? C'est bon. Attan kecment 100, ffɣent 100. Azul a Ɣilas. Amek a Ɛlilu? Ça va pas yakk. Afficen-d ɛni les notes-nni? Afficen-d, oui. Ixdeɛ-aneɣ Sifaks d Sirta. L'ancien, iya, iya. Acu akka? Ad txedɛem-aɣ kečč d Sirta. Amek i ken-nexdeɛ da? Ala kenwi i yessufɣen le module-nni. Ur d-qqar ara. I nekk i ssufɣeɣ? Waqila ur tesliḍ ara mliḥ ay aḥbib-iw. Nniɣ-ak ala Sifaks d Sirta. Wama nekkini yid-k ay aḥbib-iw, rattrapage ɛni yettraǧu. Akka a Sifaks, akka. Ɛni d la faute-iw? Win yesɛan Sirta deg uzaɣar, yettagad ara deg udrar. Sfehmeɣ-ak-d kan i keččini, i nekkni. Tɣelḍeḍ-iyi ay aḥbib. Ala, a ɛemmi. Wellah ar tesɛam lḥeqq. Teẓriḍ amer mačči d Sirta, iya wasif d asawen, amer d akessar yewwi akk medden. Ihi, yan, safi ad waliɣ la note. Ha, ruḥ kan weḥd-k, nekk ẓriɣ. Ɣur-k apisi-inu, ha? Ruḥ. Tesliḍ-as, yeqqar ruḥ ad tedduḍ. Xaṭer netta yessuli. Yefreḥ akk wul-ik. Ih, ad yefreḥ kan ay aḥbib. Bɣu neɣ qqim. Nekk ad d-iniɣ netta i yellan deffir l'accident-nni n ɛemmi-tneɣ. Amer ad iger afus-is di tmes wa ad yeggal, ur t-ttamneɣ ara. Di teswiɛt-agi ur umineɣ ara 100%. D acu ur k-skiddibeɣ ara yani. Yebda ikeččem-iyi ccek. Amek, tella kra lḥaǧa i kem-yeǧǧan ad tcukkeḍ, neɣ tcukkeḍ kan akka? Di teswiɛt-agi kra ur zmireɣ ad t-id-iniɣ. Rnu eǧǧ-iyi ciṭuḥ n tallit ad d-awiɣ ttbut iṣeḥḥan. Tebdiḍ-iyi-d ameslay ɣef tmeṭṭut-nni-ines tamezwarut. Tuɣal ad tbeddleḍ awal. Yebɣa ad yuɣal ar ɣur-s. Ay yettemlili yid-s. Amek yettemlili yid-s? Ur sbubun ara. Yeǧǧa-tt. Akken akken ya, tura teqqareḍ yebɣa ad yuɣal ar ɣur-s. Yerna, a Cahra, ilaq ara tettuḍ, tella gar-asen teqcict. Ẓriɣ tella gar-asen teqcict, d yelli-s, d lḥeqq-is ad tt-iẓer, meɛna mačči alma tella yemma-tsen. U tikkelt taneggarut ẓran-ten di sin yid-sen, mebla ma tella yelli-tsen. Awah. Taqsiṭ-agi meqqret, ilaq bnadem ad s-iruḥ s leḥder u s umeyyez. D annect-en ara xedmeɣ. Meɛna lukan ad d-yennulfu d tidet, ur ẓriɣ ara d acu ara xedmeɣ deg-s. Acu tzemreḍ ad s-txedmeḍ? Ur ẓriɣ ara di teswiɛt-agi, ad t-ɛasseɣ, ad t-ḍefreɣ, neɣ ad ceggɛeɣ wara t-iḍefren. Ad tḍefreḍ Kamal. Ah, ṣaḥit. Ass-agi ur nqeṣṣer ara maḍi, ah? Tura d lḥeqq tura truḥeḍ. Maɛlic, mazal ussan. Ini-yi-d. Ha? I melmi ur teqqareḍ ara tameddit? Mačči leqraya i d ugur. Ciṭuḥ n tallit ur sɛiɣ ara. Mi stufaɣ kan ad ruḥeɣ ɣer temkarḍit qqareɣ nekk d temdukal-iw. Leqraya i yezwaren. Acu kan, Efk-as aṭas n tallit i leqraya, u ciṭuḥ i nekkini. Ciṭuḥ kan. Ciṭuḥ kan. Yerbeḥ. Azekka ad stafiɣ, d acu, c'est dommage, ulamek azekka. Acuɣer? Iɛreḍ-aɣ baba ar imekli nekk d yemma. Ḥeqq i d-nniḍ amek axxam-nwen? Kemmini, yemma, baba-m. Susem kan, ur d-usiɣ ad qennɛeɣ yemma ɣef yimekli n uzekka, almi tt-cerweɣ merriɣit. D acu, teqbel. Wali, mi stufaɣ kan ad k-in-sawleɣ, yak ulac deg-s. Ulac uɣilif. Acu kan, ad rǧuɣ ad yi-d-tsawleḍ. Ad k-d-sawleɣ? Wi k-d-yennan ad k-d-sawleɣ? D ṣṣeḥ. Ad ttqeṣṣireɣ. Ad nɛeddi? Ixeḍ sekla. Akka, akka. Yani. Kamal, akken ad t-id-teṭṭfeḍ, ilaq ad t-tḍefreḍ ṣṣbeḥ, meddi, u kul ass. Nekk ur sɛiɣ ara lweqt i wannect-a. Ur s-xemmeɣ ara i takk, ur k-skiddibeɣ ara. Yerna, amer ahat ttemlilin kan, i wudem n yelli-s. Ssarameɣ ad yili d ccek kan akka d-teqqareḍ. Meɛna lukan ad d-tennulfu d tidet, win yessusmen axir. Ẓriḍ a Yani, nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Dda Ziri ǧǧiɣ-t-in yeṭṭes. Ɣur-m, ma yella kra yellan umaynut, siwel-iyi-d. Yerbeḥ, ih akka.